Radikal. Fyrir það bil tveimur dögum kom svo frétt á mbl.is þar sem að Brynjar Níelsson, þingmaður sjálfstæðisflokks, tilkynnti að hann ætlaði að hætta á Facebook. Eða eins og hann segir hérna sjálfur. Á Facebook síðu sinni segir hann að samskipti á samfélagsmiðlum séu vand með farin og að kímnigáfa og skopskinn fólk séu mismunandi. Sumir bera lítið skinnbragð á kaldhæðinni og þekkja bara orðið úr orðabókum. Viðbrögðin geta því verið ansi harkaleg og jafnvel ógeðfelld. Segir Brynjar og bætir við að sér hafi liðið vel áður en hann byrjaði á Facebook. Ég óttast að allir þessir samskipta miðlar séu farnir að hafa alvarleg áhrif á geðheilsu þjóðarinnar. Sýnist að fólk sé að mestu hætt að tala saman og einu samskiptin séu þegar fólk er að sýna hvað öðru eitthvað í símanum. Kanski ekki skrítið að geðheilbrigðismál séu mesta áskorun stjórnmálamanna í nánustu framtíð. Byst afsökunar á þessari djúpu Brynjar Níelsson rödd minni, en ég hef ekki heyrt það mörg viðtöl með honum, en mér rámar ég að röddinn hans sé mitt einhvern veginn svona. Mér rámar í það, þannig að byrst afsökunar ef ég er að mísminna eitthvað hérna. En allavega. En já, sem sagt, fyrir þá sem ekki vita hver Brynjar Níelsson er, þá Brynjar Níelsson, hann er, hvernig er best að orða það? Basically, allar neikvæðar stereótýpur sem að einhver tíman verið búnar til sjálfstæðismenn og íhaldsamt fólk. Brynjar Níelsson er einlega maður sem allar þessar stereótýpur eru byggðar á. Þú veist, ég meina þetta var maðurinn sem í rétt fyrir kosningar fór í eitthvað viðtal hjá, man ekki hvaða konu, ég er ekki með að fyrir fram mig afsikið. Þau voru mitt held í eitthvað að tala kynferðislega áreitni og hann fekk þess að rosalegu gaggríni þegar hann spurði konuna í viðtalinu hvort að hann mætti kyssa hana. Og þetta er líka gæinn sem að, man ekki, að koma einhver stutt klausa eftir hann, grein á MBL, það sem að hann var að, ég reyni bara að kenna, segja að allt sem er ungu fólki, að allt sem er að í landinu í dag sé ekki minn ungu fólki og tölvuleikjum þess að kenna, eitthvað, kannski ætti fólk núna, kannski er komin tími fyrir unglinga að hætta að spila svona mikið að tölvuleikjum og fara að fylgjast almennlega með í pólitík, eða eitthvað svona, þannig hugsunarháttur hans á heiminum er einhvernig þannig þeir kjósa ekki í sjálfstæðisflokkinn, það er af því að þeir spila mikið að tölvuleikjum og veit ekki hvað er að gerast í kringu þá. Hann er svona, þú veist, allir sem er ekki nákvæmlega á hans bandi, hann bara býr sér til afsökun af hverju þeir eru. Hann er bara eitthvað svona miskilinn meðal ungs fólks eða eitthvað. Þetta er svona pjúra gamaldags íhaldsmaður, ég meina, ef Brynjar Níelsson hefði verið stjórnmálamaður þegar foreldrar mínir hefði verið ungi, þá hefði hann verið, ná, þetta eru alltaf einhverjir hippar sem að hittast út í máa og drekka vín og reykja, það er ekki til bjór þá, og reykja þetta marihuana sitt. Var mikið marihuana á 7. áratugnum á Íslandi? Ég voru lítið. Ég hefði að sé að það verið voða óalgengt þá, en allavega, já, þetta er, já, þú veist, ef hann væri hefðið upp á þessum tímum þá þetta verið, þetta er alltaf einhverju hippar, í dag verið allt píratar og tölvuleikinni þeirra, ég veit það ekki alveg hvernig hann hugsar, en já, hann sem sagt ætlar sér að hætta á Facebook af þessum hann kallar heilsufars ástæðum, og áður við tölum aðeins það, þá skulum við átta okkur á því að já, hann er að hætta á Facebook af því að hann fær mjög líklega, af því að hann fær svo mikið neikvæðri umfjöllun, og við hann vera að benda á það ástæðan af hverju hann fær svona mikið neikvæðri umfjöllun er af því að hann býr sér sjálfur til svo mikla neikvæðina umfjöllun með því að einhvern meginn geta ekki á nokkurn hátt sett sig í spor annara eða skoðanir annara, og einhvern veginn getur ekki átt almennlegar uppbyggilegar samræður við fólk sem kemur frá öðru bakgrunni eða sjónarhorni, og hann bara einhvern veginn afskrifar alla sem bara einhverja villinga. Þannig að,
Já, þannig maður er mjög líklegur til að verða illa úti á samskiptamiðlum ef hann getur ekki átt almennileg samskipti við fólk. En hafandi sagt það, þá náttúrulega verður maður að segja að hann hefur samt eitthvað til málum að leggja hérna og það er jú, að það er mjög mikið af óþarfa neikvæðni á öllum netmiðlum. Og þetta er bara eina sorgarhliðum internetin sem við þurfum að búa við í dag er að fólk í nafnleysi sínu og þægindum heimilisins getur skrifað hvað sem það sýnist, hvort sem það virkilega meinar það ekki og oft gerir það bara það því að það vill meira vera meiðandi og öfgafullt heldur en að það er að reyna að segja það sem að því virkilega finnst. Ég meina að þetta er eins og ég er ekki að fara að labba upp að Bjarnar Benediktssyni og segja, hvað segir maður um Bjarnar Benediktsson? Talsmaður, elítunar, bankahóra, Panama-skjala-prins, fyllir í eyðuna hérna fyrir mig. En veist, þetta er ekki eitthvað sem að segir eitthvað við fjes hans, þú veist, ef ég myndi hitta hann, þú veist, fjes við fjes, augliti til auglitis, þá náttúrulega væri þetta aðeins meira svona, já, ég hef áhyggjur af þeim hneykslismálum sem hafa komið upp varðandi þig nýlega. Na, hver er skoðun þín á skatta undanskotum? Þú veist, eigin persónu þó gert ráð fyrir að samtölum væru aðeins opnari almennari nótum, aðeins kurteisari nótum heldur en þetta skítkast sem að sér ofta á samfélagsmiðlum, þannig að ég get alls ekki ljáð Brynjari það ákveð að hætta á Facebook. Ég meina, mér er slétt sama hvort að alþingismennir okkar séu aktífir á Facebook, Twitter eða whatever. Ef ég er alþingismaður og ef ég vil koma ykkur á framfæri, skiptir ekki máli hvað samfélagsmiðli ég er, ef ég vil koma ykkur á framfæri þá bara sendi ég örfá línur á mbl.dv.is, bara einhvern fjölmiðl, bara, eða já, hérna er mín skoðan á þessu máli, hérna setja þetta í kvöldblaðið eða á netsíðina eitthvað, bla bla bla, þú veist, búið mál, þú sem alþingismaður getur maður haft þann lúksus að þurfa ekki að vera aktífur á samfélagsmiðli. Það er einhvern veginn gert ráð fyrir því en mér persónulega, mér er alveg skýtsama. Þannig að já, mín skilabóð til Brynjars eru einfaldlega, lifðu þínu lífi á Facebook, ekki á Facebook, getur ekki máli, gæti ekki verið meira sama, áttaðu þig bara á því að sumt af þessu skýtkasti hefur þú mögulega, ekki allt, en sumt af þessu hefur þú mjög líklega og mjög mögulega kallað yfir þig sjálfur. Eins og hann bendir á alveg neðst í fréttinni sem að koma á MBL. Nú er svo komið, já sorry, ég ætla að halda áfram að vera með þessa rödd. Nei, ég ætla að ígja hana aðeins, ég ætla að ígja Brynjarsröddina mína. Nú er svo komið að ég ætla af hilsufars ástæðum að kveðja fjesbókina að minnsta kosti í bíli. Eiginkonan mun gleðjast og kannski láta sjá sig aftur á meðal fólks og margir samflokksmenn mínir munu draga úr notkun róandi lyfja ef að það er ekki orðið of seint. Kannski mun hinn magnaða pólitíska hreyfing Pírata ná áttum, kraftaverkin gerast. Áttum okkur á því hvað hann er að segja þarna, hann er ekki að hrósa Píratum með eitthvað fyrir að mögnuð stjórnmálhreyfing, en það sem að hann á við er að þú veist, Píratar eða þeirra fylgjendur síu svo mikil dólgsnæti á netmiðlum að þeir síu svona að bóla honum burt. Og aftur, ef að konan hans segja okkar erfitt með að vera með fólks af því út af einhverju neikvæðum ummæla sem að fallið, ég veit ekkert hverjum hann er giftur og veit ekkert konu hans, þannig að ég bara finnir það mjög leiðilegt ef það væri máli að þau þóra að varla út úr húsi og þau eru hrættum að mæta einhverju einelti og erfitt að vera meðal fólks. Það er alltaf mjög sorglegt. En þetta er svona típiskur Brynjar Níelsson. Getur ekki enda þessa grein án þess að einu sinni aðeins stinga í Píratana eftir allt þeim að kenna hvort sem er þessu fjandas unga fólki. Þannig að já, þetta er Brynjar Níelsson í hnotskur. Það er boðskapur sögunar.